Aav dangh meih mbuo mingh nor, meih mbuo hnangv nor, aav dangh bun buonc mienh hnangv nor naaiv. Aav dangh mbuo yangh benx i baeqc oc haiz nyei. Yangh benx i baeqc jauv baac nyei. Baac mbuo yangh nqa'haav. Mbuo Iu-Mienh naaic, haiz duqv nzoih janx ga'naaiv, hnangv gorngv mienh haiz gorngv yie ganh oc, duqv nzoih janx ga'naaiv. Fih taaix yiem wuov mbuo nyei lungh zaangc diev maa naaic oc, yiem wuov lungh haaix dauh mienh gorngv simv hietv gorngv, wuov siangx taaix naaic, mbuo nyei siangx taaix naaic ninh nzauh gorngv mbuo daaih jaiv jienv mi'aqv. Mbuo cingx daaih zuqc zoux daaih duqv ninh, hnoi ninh daaih mangc zieqv duqv mbuo mienh ndongc haaix. Mbuo souv ndau naaic mienh haiz janx mbaih jienv wuov haaix dauh zieqv mv duqv haaix dauh oc, zieqv mv duqv mienh, zieqv mv duqv janx hiuv. Mbuo mv zuqc mbuo zoux daaih nor, mbuo yietc zungv gau jienv ninh duqv guaih, duqv dangx hnyouv, duqv gorngv daaih. Meih haaix nyungc se? Pingx Yangh. Pingx Yangh. Mueiz mbuo heuc nyei, what's your name? Hnangv naaic. Dauh ni? Leah. What is it? Gorngv zuiz camv ninh mbuo mv nangc haih gorngv Iu-Mienh waac mv baac mienh gorngv ninh mbuo hiuv nyei mv baac ninh mbuo gorngv mienh ih hnoi naaiv a'hneiv aqv. I'm a Saint Paul, you are a Saint. Maaih meih biangh naaiv lorngx naaiv oc, lorngx naaiv biangh haic. Maaih yie mbuo buix lorqc. Maaih duqv buix aqv naaiv. Yie maaih yie naaiv naaiv mangc yie naaiv. Buatc dauh naaic, buatc dauh naaic. Supervisor Natomi, I know you're over here. Supervisor Natomi, go straight to the front and stay, please. Ladies and gentlemen, make sure that you're with your crew, that you're in your division, and you can start. You're trying to get the parade to start on time. Ladies and gentlemen, once again, my last call. So that we can start the parade on time. Thank you very much. All right, ladies and gentlemen, we are ready to get into, please get into your, go to where you belong. We are going to start the parade. All right, this way. All right, there we go. There we go, right here. One, two, and three. That's good. Laengz zingh zuangx mienh, mbuo maaih a'hneiv hnyouv daaih caux jienv gapv hnyouv daaih mbuo zipv mbuo nyei siang-hnyangx, zoux a'hneiv nyei hnoi. Laengz zingh zuangx mienh. Aengx jiex daaih gorngv laengz zingh taux mbuo nyei zoux laangh ziouv nyei, mbuo da'yietv fingx mienh nyei laangh ziouv, ziex dauh yie yaac mv haih dengv mengh, mv haih dengv mbuox. Gorngv laengz zingh mbuo yietc zungv cuotv hnyouv daaih caux jienv gapv hnyouv zoux. Aengx laengz zingh zuangx mienh muoz cien-ceqv nyei daic hlo fingx faix yietc zungv gorngv daaih gapv hnyouv daaih caux jienv zipv mbuo a'hneiv nyei hnoi. Gengh laengz zingh camv haic mbuo ih hnoi buatc mbuo nyei, zuqv mbuo ganh nyei ndau wuov buonv-daaih nyei duqv ei dauh dauh cuotv nzengc daaih gengh maaih a'hneiv camv haic. Laengz zingh. Yie naaiv mingh nqa'haav hingv mbuo zuqc dingc jienv yietc hnyangx mbuo zuqc nyei zingh yietc zungv yietc hnyangx mbuo zuqc zoux yietc zungv. Mbuo zoux daaih hnangv nor, mbuo nyei zaangc Diex yiem gu'nguaaic tin-dorngh mingh mangc, gorngv ninh nyei da'yietv bung mienh hnangv deix. Se nor ninh mbuo yaac ndau wuov zieqv duqv ninh nyei da'yietv bung mienh nyei fu'jueiv yiem haaix. Ih hnoi naaiv mbuo yietc zungv cuotv nzoih nzengc se gorngv mbuo zaangc Diex yiem gu'nguaaic, se gorngv ninh nyei da'yietv bung mienh nyei fu'jueiv yiem haaix. Laengz zingh haic zuangx mienh nyei a'hneiv hnyouv cuotv daaih caux jienv zoux zipv nyei saeng-yietv hnoi. Laengz zingh. Mbuo Iu-Mienh yiem naaiv se maaih camv aqv oc. Liuz aeqv, daaih yangh jauv mbuo mienh nyei saeng-yietv hnoi. Aeqv, zuangx mienh zungv dongh hnyouv daaih yangh jauv yiem naaiv. Daaih liuz haaix nyungc mbuo mienh camv mangc, heix duqv longx nor yaac daaih zuotc jienv nyungc hnyangx-hnyangx mingh. Yie mbuo ganh zoux duqv buo hnyangx aqv. Aeqv, ih hnyangx nor se daaih jiex longx taux ninh mbuo naaiv se naaiv mbaanc nzengc yietc zungv caux jienv zoux. Aeqv, liuz mangc gaax yiem naaiv mingh haaix dauh eix duqv nor se daaih zuotc jienv nor zoux se gorngv nzengc naaiv. Hi. Auv-hmuangx heuc mbuo nongc jienv mingh zorqv guoqv, zorqv guoqv. Yeah. Yeah, ih korv mbuo njormh loh, saeng-yietv wuov. Mangc deix bun maah meih aah. Meih gorngv gaengh gorngv waac naaiv, gorngv waac naaiv gorngv dangh aqv. Gorngv waac gorngv dangh aqv. Dangh janx beiv mbuo. Sou gengh gorngv aqv. Ok. Gorngv aqv. Yie caux mbuo se gorngv joux waac oc. Ih hnoi naaiv kuv hnoi mbuo mienh nyei saeng-yietv hnoi oc. Mouz dauh zuqv jienv naaiv mbuo nyei loz-hnoi gorngv naaiv duqv ei naaic, zuqv jienv naaiv m'jangc sieqv duqv nzoih nzengc. Daaih mouz dauh naaiv ih hnoi mbuo cuotv daaih mangc bun mbuo guaix lungh zaangc mienh, mouz dauh daaih zieqv duqv gorngv mbuo Iu-Mienh. Naaiv mbuo gorngv Iu-Mienh naaiv dongh mbuo fingx Iu naaiv, mbuo cingx zuqc Iu mbuo doic deic zungv daaih. Naaiv fih hnangv nqa'haav hingv naaiv mbuo mouz mienh haaix dauh oix zuqc nyei wuov hoqc mbuo mienh waac gorngv jienv mingh hnangv dorn-jueiv haaix dauh deix, oix zuqc zoux jienv mingh duqv guangc. Guangc naaiv fih hnangv zorngv nzengc Janx naaiv mingh taux haaix waan haaix dauh, yie duqv gorngv mienh taux haaix dauh, Janx taux haaix dauh mbuo mv hiuv oc, waan mv cuotv dauh mienh aqv. Naaiv mbuo maaih mbuo nyei lui-houx zuqv deix, oix zuqc njaaux fu'jueiv zuqv deix, hoqc jienv mingh fih hnangv zuqc dauh bun ninh haih nyei. Ih hnoi saeng-yietv hnoi, hnoi longx aqv. Aengx nduov zungv mbuo yietc zuangx mienh caux jienv zuqc daaih naaiv daaih. Ih hnoi mbuo daaih nyei mienh dauh dauh njang-laangc oc, fingx-sopv maaih nzoih nzengc, jiex liuz siang-hnyangx dauh bun yiem bun nyanc oc. Zornc nyaanh naaic mv zuqc kouv, mbuo biauv ninh zungv daaih bun mbuo. Laengz zingh. Mbuo deix mingh haaix aqv? Nzueic daaih. Maaih bieqc gu'nyuoz. Mbuo jiex kaeqv mi'aqv. Mbuo jiex kaeqv mi'aqv. Mbuo yiem jiex kaeqv deic-bung daaih. Yiem Washington. Yie laaic deix meih yiem Zong Guoqv daaih nyei. Laengz zingh oc. Okay, wanna say something? Happy New Year! A little bit more. Mv haih gorngv mienh waac naaic. Gorngv, say something. He said say something. Baengh orn siang-hnyangx oc, mienh camv dauh daaih mangc gaax ninh mbuo yangh jauv. Say something. Say something. Happy New Year. That's it. Ei, mbuo mienh camv gaax, zanc mbuo haaix jaax diuh laaih deix mingh nor aqv. Mbuo aengx fangx daic aengx souv naaiv aengx dauh oc. Ei. Buatc nyei lorqc, mbuo daaih yaac ndiev bung daaih hnangv, nziex haaix lotv hnangv. Mv dungx nyiemv. Dongh muangx aqv, dongh meix aqv, maiv dungx nyiemv, ziouc haaix jangx nor. Haih nyei lorqc, haih nyei lorqc, yie wuov nor mv dungx nyiemv. Yie naaic gorngv deix waac fai? Laengz zingh oc, ih hnoi mbuo jiex siang-hnyangx oc, daaih yietv ndoi mbuo daaih yangh jauv nziaauc. Mienh muoz camv aac, gaax mbuo yangh nziaauc. Ih hnyangx happy nyei hnyangx. Ih hnyangx, yie. Baengh orn siang-hnyangx yietc liuz, yietc zungv mienh muoz njien-youh baengh orn. Gorngv camv daaih mbuo. Gorngv camv daaih. Yie naaiv. Gorngv aqv. Baengh orn siang-hnyangx maaih zei maaih naaic buatc nqoi, haaix dauh maaih hnyouv bengx nzauh yie naaiv mingh bun ninh njien-youh aqv. Ok. Ok. Can you say something in Mien? Okay. Ih hnoi naaiv buatc everybody daaih zaangc biauv dangh yangh daaih jauv kouv daaih hnamv maaih dongz. Ih hnoi buatc haaix diuh. Hey, say something, though. Gorngv waac guaav. Say something. Are you happy? Yeah. Happy New Year. Happy New Year. Thank you. Mbuo yiem norm mungv daaih, mbuo yiem haaix daaih? Oh, what are you? Oh, okay, thank you. Yie zuqc biaux cuotv naaiv. Mbuo. Right, let's keep it going. Let's stay close. Let's keep it going. Happy New Year, everyone. Let's keep it going. Coming up with us, Mr. Yip. Kế tới là đoàn dân tộc người Miên. Happy New Year to you too. We love you. Yangh jauv kouv yaac. Ndouv nor, mbuo ndouv zuov daaih nqa'haav nor. Nqa'haav nduov zuqc mv daic aqv. Zuov deix nqa'haav oc nor. Daaih ziux jienv nqa'haav nyei lorqc. Hey, you. Happy New Year! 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 Haaix? Haaix, mbuo jorngx nyei haaix? O, mbuo ganh jangx jienv hov, yie maiv nangh jangx oc. Chương trình diễn hành ngày hôm nay, chúng tôi nhận thấy có các sắc tộc khác cũng có sự hiện diện nơi đây. Happy New Year! Happy New Year! Happy New Year! Happy New Year! As you know, today the Lunar New Year is the Vietnamese also for the Lunar New Year. Thank you so much, you guys, for coming out. It's beautiful in your beautiful, beautiful outfit, the culture outfit of the New Year. Happy New Year! Thank Mục đích của diễn hành là để thế hệ trẻ tiếp nối nhau về văn hóa và giới thiệu văn hóa của dân tộc mình. Donx naaic, naaiv ganh mingh taux maaih donx. Lorz deix waac mv baac yietc jamv gouv hnangv. Oops, sorry. Baengh orn siang-hnyangx buoz-youz. Baengh orn siang-hnyangx zungv. That's it. We need more than that. Okay. Meih yiem mbuo haaix kouv deix nyei fai hnangv nor? Kouv daaih jangv gaax. Meih yie hopv deix wuom maah. Ziux daaih dorh nzuonx naaiv bun nyei muoz-doic mangc, bun nyei dorc mbuo, bun nyei gorx mbuo, bun nyei nziex mbuo yietc zungv mangc yiem Janx-Lauv deic-bung, yiem Janx-Taiv deic-bung, mangc gaax yie mbuo yangh jauv nyei hnoi. Naaiv nyei sieqv, naaiv nyei wuov oc. Saeng-yietv hnoi yie mbuo yangh jauv. Yie mbuo i siec maac naaiv nyei laangc. Yangh jauv nyei mv baac ih hnyangx mienh daaih gauh camv deix da'hnangv hnyangx lorqc. Gunv zoux gunv muonh aqv laac. Wuov ziux daaih an jienv naaiv, wuov, nzuonx Janx-Lauv deic-bung se mienh muoz dauh duqv buatc aqv. Gorngv Lauv, gorngv Taiv, gorngv Janx-Lauv, gorngv Janx-Taiv. Janx-Taiv deic-bung, mbuo Janx-Lauv deic-bung, Janx-Taiv deic-bung, Canada deic-bung, fai coux maaih mbuo Iu-Mienh wuov. Baengh orn siang-hnyangx. Baengh orn siang-hnyangx oc, mbuo yietc zungv. Ih hnoi yie mbuo taux siang-hnyangx saeng-yietv ndorm. Ninh haaix? Ok. Naaiv se cuotv taux dieh norm deic-bung haaix ndau yaac buatc nzengc, yie mbuo hnyangx-hnyangx hnangv nor yangh jauv. When you enter the stage, please gather around in front of the stage, so we're gonna have the opening ceremony. Haiv, ndongc haaix naaiv nziex? Ok, gorngv deix waac. Gorngv camv deix mbuo. Vào hội trường. Thì sau đó chúng ta sẽ bắt đầu lễ khai mạc. Hello. Xin mời tất cả đồng hương tập trung vào trong khán đài để chúng ta chuẩn bị làm lễ khai mạc Hội Xuân Hy Vọng 2017 năm nay. Thầy, chúng tôi, thầy. I say something. Aengx congx, congx. Taux yienx, neiv, nyienh. Để tưởng nhớ công ơn các bậc tiền nhân đã dựng nước và giữ nước. Để tưởng nhớ quân dân cán chính Việt Nam Cộng Hòa đã hy sinh trong cuộc chiến quốc cộng, mất tích trên đường vượt biên, vượt biển tìm tự do và bị sát hại dã man trong lao tù khổ sai sau năm 1975. Để tưởng nhớ hơn 58.000 quân nhân Hoa Kỳ và đồng minh đã hy sinh trên chiến trường miền Nam và hiện tại trên chiến trường Trung Đông cho lý tưởng tự do. Để tưởng nhớ tín đồ các tôn giáo bị Cộng sản Việt Nam bức hại trong công cuộc đấu tranh cho đạo Pháp. Và hôm nay, chúng ta hiện diện nơi đây cùng gửi nén hương lòng hướng về quê hương thân yêu, tưởng niệm ngày Tết Mậu Thân năm 1968, Việt Cộng vô thần vi phạm lệnh hưu chiến, xâm nhập các tỉnh miền Nam Việt Nam, tàn sát, chôn sống hàng vạn đồng bào chiến sĩ. Riêng tại Huế, hơn 6.000 đồng bào vô tội bị giết hại. A moment of silence to honor our founding fathers who created our country, to honor the South Vietnamese soldiers and the civilians. The ceremony is completed. Please be seated. Thank you. Don't forget about ceremony. Sau đây, chúng tôi xin giới thiệu cô Nguyễn Mai và anh Huy trở lại sân khấu để biểu diễn chương trình ngày hôm nay. Dạ, kính thưa quý vị, Thanh Mai xin gửi lời chào vui nhất cho năm 2017, năm của Đinh Muội. Xin quý vị cho một tràng pháo tay. Chúng ta rất là may mắn năm nay được trời thương một ngày rất là tốt đẹp, đón chào Tết. Và hôm nay, Mai cũng xin I just wanna go play. I don't care. Mbuo deix lamh mbong doic lauh haic mv buatc nyei ih hnoi. Maaih daaih lengh haic fai yangh jauv mv buatc meih nyei lai. Taux nor mbuo mv duqv yangh jauv ni nor. Ladies and gentlemen, it's a very special year this year. The Tang Fei Dragon Dance Team is going to be performing for us, and it's a very, very special performance. As we are getting ready, I wanted to again thank to our elected officials for being here today, and all of you for being here today in the celebration. And while they're setting up, I wanted to take this moment to really highlight and thanking some of our great sponsors that supported us in making this possible this year. I'd like to first recognize Lotus Casino, also known as Park West Casino, as our diamond sponsor, along with Heineken. I'd like to thank you, cho Tết năm nay. Thì nếu mà không có những người bảo trợ này thì chương trình này sẽ không được thành công như năm nay. Thì những cái người bảo trợ cũng có trong những cái program book của chúng ta năm nay. Thì xin quý vị hãy ủng hộ cho những người thương mại đã bảo trợ cho chúng ta để mà cho cộng đồng chúng ta có một cuộc chúc Tết và ăn Tết như năm nay. Cảm ơn quý vị. Có 2 ngày hội chợ, rất là nhiều chương trình để mà phục vụ cho quý vị. Ladies and gentlemen, our program will be for today and tomorrow. We open again tomorrow from 10 until 7:30 with the two special pageants, the Mrs. Vietnam of Sacramento 2017 and also the Mr. Vietnam of 2017 tomorrow starting at 12. So don't miss that. We also have some great programs today. After the dragon dance, we will have several different ethnic dances for you to see. And then after that, we will have a very special fashion show that will be performed by not only the ladies of the Vietnamese community. And then after that, we have professional headliner from Southern California that has come up to join us. And we would not call Tết without our traditional Vietnamese bingo called Lô Tô. So we will have that game periodically. So if you want to try your luck, this is a great time to do so with the Lô Tô Vietnamese bingo. So you guys having fun yet? Yay! I don't want to get too political here, but just, you know, as we notice this great talk about refugees in our country, and realize that so many people here are part of this American dream because of the greatness of the United States of America. So I don't want to get lost upon that. So I want to recognize that and certainly welcome everybody here to this part of Sacramento. Have a great festival this weekend. Well, thank you, Assemblymember Purdy. I do want to express my thanks to everyone that helped make this Lunar New Year festival so well attended. And again, I know you've heard from my other colleagues and supervisors, our newest supervisor, Sue Frost, and my dear friend Patrick Henry. We have three out of five of us this morning, so I think that says something about how we consider this particular cultural event here for a diverse community in the country. Thank everyone for making today successful. Thanks to Yie maaih 130 hnoi. Happy New Year. Ninh gorngv yie nyanc orv naaic, hnoi jiex. Mv nyanc orv naaic. Ninh mbuo buov hung naaic mv nyanc orv naaic, ninh gorngv mv nyanc orv naaic, hnoi jiex nzengc aqv. Nyanc orv, nyanc orv. Quý vị đang thưởng thức phần trình diễn của đoàn Lân, đoàn Phi. It look like he's beating on the drum. Jackson, you wanna be the lion again? Not yet, not yet.